Czego sobie życzymy? Dużo szczęścia. Żeby były lepsze lata niż są teraz. Może jakieś konkrety? Konkrety? No, mi głównie chodzi o życie prywatne, a szkołę to już mniej. To właśnie dlatego może konkrety. No, uważam, że... że nie. A ty? Konkretnie? Jakiejś ładnej czarnej brunki? Nie, czarnowłosej, ślicznej dziewczyny. Tyle bym sobie życzył. Innym szczęścia również na co dzień. To jest właśnie takie moje życzenie. Dużo dobrych obiadów. Tylko tyle? Ja wiem, że jesteś żarłokiem, ale... Żarłaczem, przepraszam. No, życzyłbym sobie jeszcze jednego, co mi się nie spełniło w nowy rok sam. Ale mam nadzieję, że spełni się. Życzyłbym sobie, żeby świat już się w końcu skończył i moja męka na studiach też. Żeby był lepszy od poprzedniego. Oczywiście gorszy od następnego. Ale na więcej nas chyba nie stać w tej chwili, w takiej sytuacji. Wytrwałości przede wszystkim, zdrowia i żeby nam starczyło sił, żeby nam się udało na tych studiach. Może koleżanka jeszcze? Ale ja nie słyszałam pytania. Czego sobie życzysz w nowym roku? Sobie? No chyba przede wszystkim zdrowia i zrealizowania własnych planów życiowych. W takim razie życzę ci, żebyś była zdrowa i żebyś realizowała. No to bym musiała się chyba chwilę zastanowić. No, proszę bardzo. No, teraz to ukończenia tego pierwszego roku, bo jestem na pierwszym. No i miłych wakacji. Tylko żeby do nich dotrwać, tak. Bardzo skromne masz życzenia. No bo na razie tyle od siebie wymagam. No, ale jeszcze nie myślałem o tym specjalnie, ale... Czas najwyższy chyba, już się no chyba zaczyna. Zdrowia. Na piątym roku jestem, obrony dyplomu. No żeby w klubie jeszcze, w aspekcie, żeby coś jeszcze zrobił. Chyba tyle. Tylko tyle? A rodzina? Pomyśl o rodzinie. No to wiesz, to... Mały, zdrowy. No to chyba zdrowia, szczęścia, no i żeby ten mały nam się chował. O, czego? Przede wszystkim jako, ale zależy, jako studenci? W ogóle. W ogóle? Przede wszystkim więcej szczęścia, nic poza tym chyba. Zniesienia rygorów. Stanu wojennego. Żeby można... opuszczać wykłady. O. Spokojnego roku sobie bym życzył. Będzie lepszego niż 82. No, zdania egzaminów, no i... czego jeszcze można? Wszystkiego, co by było dobre. No. Dla nas. Dla nas i w ogóle dla... pieniążków. Pieniążki. Tak, no, pieniążki. Pieniążki tak nie spadają z nieba. Ale życzyć sobie można. O, można. Wszystkiego najlepszego w takim razie. Przepraszam, bardzo słabo mówię po polsku. Ja mam dużo do powiedzenia, ale nie umiem mówić po polsku. Najszersze życzenia, marzenia, o których marzę. No, osobiste raczej. A mogło być coś konkretnego? Nie. No, wszystkiego co dobre. Spełnienia najskrytszych marzeń. No i w końcu napisania tej pracy magisterskiej. Tylko tyle?
Czegoż mi więcej brakuje? No, aha, no i jeszcze mieszkania. O, to już jest które mam dostawić w najbliższym czasie. Czego ja sobie życzę? No, chciałabym skończyć ten trzeci rok, który teraz mam. No i co więcej, chciałabym urodzić zdrowe dziecko. No i chciałabym być zadowolona z męża, nic więcej. No, czego sobie życzę? Życzę sobie w tej chwili przed sesją głównie zdania, a reszta to, szczerze mówiąc, to już mi prawie nic nie obchodzi. Jesteś minimalistą. Tak, niestety, w obecnej sytuacji można być tylko minimalistą i lepiej się zbytnio, wiesz. No, w każdym bądź razie nie szukać szczęścia wyżej. Dużo pieniędzy chyba, bo na wszystko brak. Zdrowia i lepszych czasów. Naszemu sobie dużo szczęścia życzył w związku małżeńskim, który zawrę w nowym roku właśnie. Nie mam pojęcia. Może zdanie egzaminów, dobrze. Zdanie egzaminów połówkowych przynajmniej. Zdanie egzaminów przede wszystkim. Żeby mi w szkole jak najlepiej poszło. Zdania pomyślnego egzaminów. Zdania egzaminów. Zdać pierwszy egzamin, zdać drugi egzamin i zdać trzeci egzamin. No przede wszystkim zaliczenia pierwszej sesji. Przede wszystkim zaliczyć pierwszy semestr. Zdania sesji. Ja na razie mam takie wspomnienie, że nie pierwszą sesję przejść. Życzymy sobie, abyśmy tą sesję zdali i tą następną, czyli w tym roku, jakie będą. Zdania egzaminów i tak dalej. Zdania egzaminów. Zdania egzaminów. Sobie takiego dużego czarnego kota z czarnymi wąsami. I tylko tyle? Tak, to jest bardzo dużo. To jest wszystko nawet.